Non mi invitas ne ancora il por iom conatigini con la nuova rimedoi amicumu cae templu. Yes. In buon gol. No. Mi estas Yves Nedelsten el Flandrio. En la jaro 2007 mi ekfaris projekton pri komputilaj vortoj en Esperanto, ĉar mi rimarkis, ke multaj esperantistoj uzas la anglan, kiam ili parolas. Do ekzemple mi diras: mi volas prezenti per Beamer. Ili ne konas la vorton projekcio. Amuze estas, mi ĝisradigis mian vortaron pasintsemajne. Kaj mi atingis 10,000 vortoj, do pensigas min la krea. Estas tre multaj. Mi ankaŭ miras, ke estas tiom multa, kaj ĉiutage aldoniĝas pluraj. Do siatempe mi povas diri la lastan vorton, kiun vi enmetis. La lastan? Jes, hieraŭ, ne? Ĉu vi memoris ĝin? Ne. Ne, ne gravas. Devo poste. Yes. Do fakte siatempe mi ne nur okupiĝis pri komputilaj vortoj, ankaŭ pri Vikipedio, mi multe okupiĝis pri pluraj, mi aliĝis al pluraj teamoj por esperantigi diversajn programojn. Kaj mi aliĝis al ECI, edukado ĉe interreto aŭ Esperanto ĉe interreto. Dum la pasintaj monatoj mi prelegis en Flandrio en lokaj kluboj, ne dum duonhoro, sed dum du-tri horoj pri la diversaj ekzistantaj retaj projektoj, ĉar estas ege multaj. Do mi ne havas multe da tempo ĉi tie. En duonhoro mi ne povas tre multon prezenti, sed mi ja volas provi informi vin pri kelkaj gravaj evoluoj. Do ekzemple la unua grava evoluo estas pri la ĉapelitaj literoj. Do antaŭe estis ĉiam problemo pri la poŝtelefono, kiel mi tajpu tiujn ĉapelitajn literojn. Eble vi mem daŭre ne scias kiel fari tion. Do informojn pri tio vi trovos en la retejo komputeko.net en 5 lingvoj. Do mi kunlaboris por ankaŭ havi franclingvan version, hispanlingvan version, kotovo por ancor perché ancora cominciando e povo facile installi cio ancora in la rete o computeco estas convertilo do se vi ricevas texton un x oi vi povas tie al glui tion texton al claki butonon kai converti facile al la bezonata sistemo estas kelkaj sistemoj se to la ĉapelita estas unu el ili. Ankaŭ mi longe serĉis pri kio estas bona litromilo, do por kontroli la literumadon de tekstoj en Esperanto, kaj mi trovis bonan, kiun mi ankaŭ tie disponigas. Nu, longe mi serĉis pri retaj vortaroj, estas amaso da ili en interreto. Kompreneble la plej bona estas Komputeko, estas la mia, sed la dua plej bona aŭ la plej bona laŭ plej multaj esperantistoj estas PIF. Kaj do en vortaro.net ekde 2012 vi trovas kopion elektronika de la plena ilustrita vortaro. Sed la ilustraĵoj, sed estas tie ĉiuj tekstoj. Komence vi devis ensaluti, vi povis uzi vian konton de lerno, sed ekde kelkaj jaroj ili disponigas ĉion publike. Ĝi estas libere uzebla do. La dua vortaro, kiun mi prezentas, eble ne estas tre konata de vi, la simpla vortaro. Kiu konas la simplan vortaron? Tri homoj, kvar, jes. Nu, fakte temas simple pri pli bona interfaco al la konata reta vortaro. Ĝi estas, do, reta vortaro havas esperantlingvajn difinojn de kampvortoj kaj nacilingvajn tradukojn. Kaj la simpla vortaro estas moderna interfaco kun
Kelkaj helpiloj kaj pli simpla strukturo, do mi rekomendas malkovri ĝin. Estas pli bela kaj moderna. Nu la retan vortaron vi ne povas facile rekte uzi en Bosch komputilo, do por tio mi rekomendas la poŝan retan vortaron. Do feliĉe ĝi ekzistas kaj por Android kaj por la Apple iOS ambaŭ. Ĉio kio mi diras nur ekzistas de ĉijare, do estas vere tutnova afero. La plej bona nederlanda vortaro estas, kiel mi trovis, estas Maestro, eble de vi konata. Ĝi enhavas 70,000 vortojn en Esperanto kaj 15,000 en la nederlanda. Nu ĝi estas tre bona, sed la plej bona estas tio. Yes, vivo, de part de me. Yes, vivo sono ben buona. Ci gagnis mian la statistico. Kial ci gagnis, cer fakte, ci traserchas multain aliaen vortarem, do tial ci estas la plei completa. Ciotto, ci traserchas kai retan vortarem, kai Wikipedion, kai Maestron, kai ec Computecon, Lernu vortarem, Wiktionary, Glospe, kiu Glospe mi mem ne konis malkovris, estas ankaŭ tre bona ampleksa vortaro. Kaj tre grava, mi mem eksciis tion pasintsemajne, aŭ konsciiĝis pri tio. Ĝi ankaŭ traserĉas la indekson de la bildvortaro de Flandra Esperanto-Vivo, de Petro de Smet. Tre utila, ĉar se vi devas komenci serĉi vorton en tiu bildvortaro, kun ŝancon ĝi estas tre dika, sed ankaŭ tiu vivo vortaro, vi povas, ja mi ne povas montri, mankas tempo, sed mi invitas vin provi tion. Tajpu ekzemple la vorton pinto tie kaj vidu pri la rezulto. Vi mirus, vi miros. Ankaŭ vivo donas ekzemplajn frazojn de la Tatueba projekto. Mi ne inventis la nomon. Tatueba signifas ekzemple en la japana. Jen kiel aspektas la vivo vortaro. Do ĝi serĉas, nu mi tajpis la vorton muso. Maldekstre vi vidas la rezultojn de la diversaj vortaroj kaj dekstre estas ekrano kun detaloj pri tiu rezulto. Do se vi klakas maldekstre, dekstre aperas la detaloj. Nu vi povas mem provi hejme en komputilo. Nu, mi menciis Tatueba. Vi ne subtaksu, estas 50,000, ne kredeble, frazoj en Esperanto tie. Komencu tajpi ilin. Do, ĝi estas la tria plej ampleksa lingvo en tiu projekto. La komenco estis eĉ la unua. Esperanto tre gravas en interreto, ĉar esperantistoj estas tre aktivaj. Estas multe esperantistoj kiuj partoprenas en renkontiĝoj, sed estas ankoraŭ pli da esperantistoj kiuj agas en interreto. Eĉ estas tie aŭdaĵoj, do 1750 frazoj prononcitaj de homoj el la tuta mondo, do tio estas interesa por aŭdi la akcentojn ankaŭ. Mi miris pri la kvanto de esperantistoj kiuj kreis konton tie, estas 552. Imago, 552. Kaj do, Tatueba estas pli kaj pli uzata de aliaj projektoj. Ne nur Revo, ankaŭ Globe uzas tion. Kaj pli da neesperantistoj rimarkas tion, se ili faras projekton kaj ili volas inkluzivi frazojn de Tatueba. Evidente ili vidas, ke Esperanto estas je la tria loko, do tiu varba efiko ankaŭ estas ne subtaksinda. Do pri Wikipedio mi supozas, ke vi konas Wikipedion, estas tiu reta enciklopedio Wikipedia en Esperanto. Ankaŭ tie vi mirus, se vi ne konscias, ke estas 242,000 artikoloj en Esperanto, 342 aktivaj redaktantoj kaj pli ol 100,000 unikaj vizitantoj monate. Unikaj, to estas vere multegaj da homoj. Mi alvokas vin ankaŭ kontribui. Do multaj esperantistoj plendas pri la kvalito de Wikipedio.
au quelcae almeno estas plendemae pri tio. Sed la kvanto de la kvalito de Wikipedio dependas de la kvanto de aktivaj kunlaborantoj. Kaj mi certigas vin, daŭras malpli longe korekti eraron ol plendi pri ĝi. Kaj estas pli sensava. Do, tio estas alvoko. Do vi korektu. Kaj mi konstatis, ke ja estas tiu kontribuado estas granda paŝo. Por multaj krei konton, tio timigas, ĉar eĉ kelkaj homoj pensas, ke temas pri bankokonto, ĉar ili ne konas la konton. Ili ne scias, ke temas pri simple nomo kaj pasvorto aŭ retadreso kaj pasvorto. Do tial kun Andris mi planas fari atelieron pri komputilaĵoj kaj retaj projektoj iam venontjare en Nederlando por helpi vin, por survojigi vin kaj iĝi aktiva kontribuanto. Nu estas tre bona novaĵo pri tio. Pasint monate Google Translate multe pliboniĝis. Jes, to finirus. Mi faris la provon, mi verkis kelkajn artikolojn pri Loveno, kie mi nun loĝas, kaj la do Google Translate nun estas ekuzebla. Antaŭe vi ne apenaŭ povis uzi. Sed ĝi enkondukis pasint monate ankaŭ por Esperanto. Mi estas ege ĝoja, ke Google decidis tion. Ŝajne estas eĉ esperantistoj ĉe Google. Mirinde. Do ili enkondukis tion nomatan neuran tradukadon. Ĝuste la teamo de Google tradukado estas esperantisto. Mi legis tion. Do tiu neura tradukado estas kompleksa, do uzas kompleksan procesadon, kiu similas kiel funkcias la homa cerbo. Kaj plibonigoj precipe estas rimarkeblaj en plenaj frazoj kaj pli longaj tekstoj. Do mi invitas vin provu hejme. Nu, mi eĉ preparis iom por ke vi mem povu vidi, mi laŭlegos la tekston. Lundrum, mi troviĝas ĉi tie, is een dorp in de gemeente Ede in de Nederlandse provincie Gelderland. Mi nur alglubis kaj klakis translate kaj ĝi diras: Lundrum estas vilaĝo en la komunumo de Ede en la nederlanda regiono de Gelderland. Ĝi estas iomete polurinda, sed ne multe. Do vi mirus mi ekzemple pri la urbodomo de Leuven en dek minutoj havis longegan tekston en Esperanto. Sufiĉas alglui, poluri, iomete lerni pri la vikikodo en Vikipedio, sed vi rapide povas pli ampleksigi Vikipedion. Ankaŭ por aliaj celoj estas utila. Nu ĉe Google ili ankaŭ mem miris, kiom bona estas la rezulto, ĉar Esperanto evidente estas tre taŭga lingvo por aŭtomata tradukado. Nu, mi ankaŭ parolus pri Amikumu, kiam vi antaŭ vidis, ĉu ke mi parolu pri tio. Nu, Amikumu estas aplikaĵo por saĝtelefonoj, oni nomas tion poŝtelefono. Saĝa, inteligenta, per kiu oni povas trovi kaj kontakti esperantistojn kaj parolantojn de alia lingvo. Do ne estas limigita al Esperantujo. Ili ankaŭ eĉ por surduloj volas fari ĝin. Ĝi vere furoras. Tuj multaj esperantistoj ekuzis ĝin. Eĉ ni konas kelkajn, kiuj eĉ estas ĉi tie. Kiu aĉetis novan telefonon por povi uzi Amikumu. Do jen Valer, mi parolas pri vi ĝuste. Fakte, se iu instalas Amikumu sur la aplikaĵon Amikumu sur la poŝtelefono, tiel li aŭ ŝi indikas, ke li aŭ ŝi volas esti kontaktata. Do tio estas belega maniero. Tio multe malpli altigas la sojlon, ĉu ne, por interkonatiĝi. Kaj tio multe helpas por logi tiujn interredemajn esperantistojn al Esperantujo fizika. Do estas tre grava ilo por tio. Mi mem faris provon, kiam mi faris prelegon en Bruselo,
du semajnoj antaŭe mi ekfaris kampanjon per Amikumu, veru al mia prelego dum du semajnoj, kaj efektive estis duoble pli da ĉeestantoj tie ol kutime. Do estas vere dank' al Amikumu. Ankaŭ mi supozas, ke vi ne povas bone legi, sed David Tremble, kiun mi ne konis en Bruselo, li kontaktis min per mesaĝo: mi volas verki por Vikipedio, ĉu vi povas akcepti min kaj klarigi la bazojn? Kaj mi tuj per mesaĝo respondis, kaj estas tre facile kontaktiĝi, ĉar por sendi retmesaĝon, bone, vi ne scias, vi ne konas tiun personon, vi ne scias, ĉu tiu persona rajtas esti ĝenata kontraŭ, sed se li aŭ ŝi estas en Amikumu, vi scias, li aŭ ŝi mem instalis tiun aplikaĵon, kaj estas do preta esti kontaktata. Ankaŭ mi miris, ĉar ĉiujare mi estas en Antverpeno en Kulturmarkt, do kultura bazaro, por promocii Esperanton, jam per fin jaroj, ojo tiam mi faras tiam ĉiujare kun Erivan Bos. Kaj homoj, tri kvar homoj, iom entuziasmiĝas pri Esperanto tra la tago, sed kiam oni povas montri la esperantistojn, jen je cent metroj estas tiu, jen je unu kaj duono, mi konas li, tio estas multe pli konkreta, kaj homoj multe pli entuziasmiĝas kaj multe pli komprenas pri kio temas Esperanto. Estas tre malfacile por klarigi al iu, kiu ne konas Esperanton, pri kio temas kaj kiel utiligi tiun lingvon. Do vere per Amikumu oni povas utiligi, mi povas longe paroli pri tio, sed mi volis emfazi tamen, ke Amikumu ne ekzistus sen Duolingo. Fakte Duolingo estas nekredebla lingvo. Antaŭ nelonge 1 miliono da eklernintoj, estas interesa nova vorto. Do oni ne povas scii, ĉu tiuj homoj, kiuj eklernis Esperanton sur Duolingo, ĉu ili daŭrigis aŭ ne. Do tial ni nur ricevas statistikojn de Duolingo, de homoj, kiuj kreis konton. Sed 1 miliono estas multege, eĉ se ili ne daŭrigas, almenaŭ ili konstatas, ke Esperanto estas normala lingvo inter la aliaj, kaj por la farba efiko estas tre grava, normaligas Esperanton, precipe inter la plurlingvemuloj en tiu poliglota mondo estas grava. Nu do fakte Amikumu estas nur unu el la krom efikoj aŭ la sekvoj de Duolingo. Dua estas, kaj ĝi ankaŭ estas ne surtaksinda, ofte forgesata. Mi konas la personon, kiu kreis la retejon Learn Esperanto.org. Mi ne scias, ĉu vi konas ĝin, sed tie vi povas ekzemple lerni la Esperanton laŭ la ukraina aŭ la taja lingvo, aŭ do li faris projekton tie. Sed tiu persono diris al mi, sen Duolingo, sen tiu nova entuziasma komunumo, kiu ekestis, mi kabeiĝis. Do estas multaj tiaj esperantistoj, kiuj lernis la lingvon, iom okupiĝis pri tio, poste ekhavis familion, iom forgesis pri la lingvo, ne bone scias kion mi faru per ĝi, sed nun kion fari per ĝi, estas amaso da novaj projektoj, junuloj. Do vere estas nova entuziasmo, kaj oni ne surtaksu tion. Unu projekto post la alia ekestas. Chuck ankaŭ la Chuck Smith, nia heroo, kiu lanĉis kaj Duolingo kaj Amikumu, li ankaŭ lanĉis la Telegramo grupoj. Do estas Telegramo, estas simpla senpaga mesaĝilo por komputiloj kaj poŝtelefonoj, kaj esperantistoj uzas ĝin por sendi tekstajn kaj voĉajn mesaĝojn. Estas Robin. Estas Robin, ne estas Chuck. Do, gratulon! Ekzemple, do antaŭe ankaŭ eblis retbabili en Esperantujo, sed retbabili por retbabili en Esperanto.
en Telegramo, mi mancas tempo por montri, sed en Telegramo aperas longa listo en kiu vi povas laŭteme paroli pri muziko, pri literaturo, pri lingvoj, kaj tio estas granda diferenco. Ĉar kio nun okazas, ekzemple estas novaj revuoj, kiuj ekestas Umujo, mi neniam aŭdis pri tio, sed fakte de la reta mondo ekestas novaj projektoj. Kiu konas la projekton hodiaŭa ĵurnalo? Yes. To iu, fakte estas du personoj kiuj ĉiutage prezentas en iu retejo la novaĵojn de la tago, hodiaŭa ĵurnalo. Ankaŭ estas dank' al tiu nova nova ebleco en interreto. Kaj la plej nova, eble vi legis pri tio, estas Sal Esperantujo, eble vi legis en Libera Folio. Tuj plu kelkcent homoj aliĝis por ekscii pri novaĵoj. Estas nova kanalo en Twitter, Facebook pri esperantaj novaĵoj. Nu, ankaŭ mi volas multon rakonti, sed do ĉiam nur mallonge. Ekparolu estas la projekto de Kata Lingovac, ĉar ŝi nu frustriĝis, ne estas la vorto, sed ŝi rimarkis, ke finlernintoj de Duolingo ne eniras la movadon. Li ofte restis en interreto kaj neniam ekparolis ankaŭ la lingvon. Do ŝi lanĉis projekton Ekparolu, kiu celas paroligi homojn per Skype, kaj ŝi konigas jam 16 geonklojn, do spertulojn, kun 16 genevoj, komencantoj. Kaj okazis tiel jam 600 sesioj, do homoj, kiuj parolas, kaj denove pri kio ili parolas, pri partopreno al Ugo, pri tiu ĉi evento ekzemple. Mi ĝojis konstati, ke kelkaj homoj ĉi tie ankaŭ estas de Duolingo kaj eniris la movadon tiamaniere. Ankaŭ lasta afero pri paralela universo. Paralela universo estas unutaga festo, kiu okazas ĉiujare en diversaj lokoj samtempe. Mi ne scias, ĉu vi aŭdis pri tio. Precipe okazas en Usono, kaj la celo estas, ke ĉiu, kiu volas partopreni, povas fari tion sen vojaĝi tre for, ĉirkaŭ kvar horoj. Nu, en Usono estas ne tro for. Kaj estas bona ekzemplo de eklernintoj en interreto, kiu eniras Esperantujon, ĉar ili tie ofte por la unua fojo renkontas fizikan esperantiston. Okazas sesio en Nederlando? Laŭ mi ne. Ne. Precipe estis en Ameriko. En Kubo ankaŭ organiziĝis, en Meksiko, kaj baldaŭ en Kolombio, ĉu? Mi diskutis je tio, ke aldoniĝu. Do, denove pro tempo manko, mi ne povas multe rakonti pri la aŭdvideaĵoj, do voĉo, muziko kaj filmetoj en interreto, sed estas abunda afero. Mi donas kelkajn ciferojn. Judith Meyer lanĉis projekton Esperanto Like a Native, do Esperanto kiel denaskulo. Estis diskuto, ĉu denaskulo ekzistas. Ŝi diskutis kun ja, mi scias, ke vi havas, do. Sed en Polyglot Gathering oni ne kredis ŝin. Do, oni ne kredis ŝin. Kaj do, ŝi simple intervjuis ilin. Do, ŝi intervjuis ilin, faris tion sufiĉe profesie, alŝutis la filmeton al interreto, kaj 300.000 homoj spektis tion. Tio estas granda sukceso. Precipe, ĉar oni faras la filmeton unufoje, antaŭ kvin jaroj, mi scias, kaj la filmeto restas tie. Kaj se vi serĉas denaskulo aŭ native Esperanto speaker aŭ io tia, vi trovas la filmeton. Kaj ĝi daŭre estas aktuala. Nu, intertempe la homoj kompreneble pligrandiĝas, sed tio ne gravas. Ili konstatas, ke ekzistas la denaskulo. La kvalito de la materialo, kiun vi trovas en interreto, multe kreskas. Ekzemple, mi varme rekomendas kern.info. Mi ne scias, ĉu vi konas. Mi miras ĉiam, kiom malkonata estas. Do per mia prezento mi provas pli konatigi ilian iniciaton. Estas Johannes kaj Eva, kiu faras
podcastoj en Esperanto, sed ne pri Esperanto, en Esperanto pri nuklea energio, pri pri la plej diversaj temoj. Ili jam faris la 1100 elsendojn de unu horo, kaj vi povas aŭskulti tie. Estas modela Esperanto, vi multe ĝuos tion. Ankaŭ Aleksandre, kiu estis volontulo en la centra oficejo de UEA, li publikigis filmetojn pri esperantaj revuoj. Do li donis subrigardon laŭ kontinento, ekzistas tio, tre bone farita. Do denove li faris unu foje kaj restas tie, kaj vi povas spekti kaj ĝui, estas mirinda. Poste oni diras al mi, ĉu vi povas sendi la ligilon? Ja, estas multe, precipe kiam mi parolas dum du horoj, kaj mi sendis ligilon, sed poste tio ne sufiĉis. Do mi komencis fari novan projekton, per kiu mi volas fini. Pri bitlibroj kaj bitgazetoj mi jam finis tion, surbaze de la filmetoj, kiujn mi legis. Fakte mi creas novan projekton, kiu nomiĝas Eksterrete, kaj la ideo estas, ke vi povu legi eksterrete pri interretaĵoj. Mi volas printi la interreton. Yes. Io ti amo. Fakte, cio estas en interreto? Nu bone. Ja mi komenci serĉi, cio estas, sed tri kvarono estas malnova informo, ne ĝisligata katapo. Do estas tre frustriga kaj temporaba afero. Do mi planas fari kelkan projekton por helpi esperantistojn uzi la ĝustajn esperantajn vortojn. Ili ekzistas, do ni uzu ilin. Jen ĉio.